Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka kinho Ïalehkai jong ke United Sports Club Kolkata kalayo ban Korea ke Jingjob ha ke Ïalehkai quarter final ke Hakhmat jong ke Lympung Ïalehkai invitation knockout football tournament arhajar arpulai ya ke bala penlong de ke new Nnsscc Sports Social and Cultural Club. Kata ke Jingjob jong ke United Sports Club Kolkata kalawan hadin bakalala ban penlim no da arko la not ya ke kinho Ïalehkai jong ke MLP Shillong ha ke Ïalehkai persya ha ke lai potrik ubnai kala lingkot arhajar arpulai hamadan new Nnsscc. And board official P company. Thank you to all the two teams and all the best. Kami ganang ka jing tepat na punta di perlong sipai ini kepasyong hamne na try wala dapat lang MLP makna namne nginom la bang Shushu hakata ke sngi yakana man of the match layo ban Kurda Sanjip Mondal na ki United Sports Club Kolkata but lingba kata ke Jingjob ke United Sports Club Kolkata kalayo ban rung ke semi final jong kata ke Lympung Ïalehkai. Nakaliang ka tournament committee jong kata ke Lympung kila pentim baka Ïalehkai semi final ke beningkong ke badairu ke first league jong kata ke Lympung kan long haka laiterik ubnai uban wan hapring ke Lamare Football Club Maulai Persya ya ki United Sports Club Kolkata hakapor arbaji nok phai sngi. Jersey number 6 Sanjip Mondal, jersey number 70 Akash Arol, jersey number 26 Rabib Gisting, jersey number 14 Vijay Guru, jersey number 9 Rahul Roy. These are the substitutes. Jersey number 42 Ronak Ghosh, jersey number 5 Ramat Soran, jersey number 16 Dipankar Tudu, jersey number 18 Sanjam Das Company, jersey number 20 Rishan Lam Karumwek, jersey number 7 Marpiang Ki Sucheng, jersey number 30 Tabor Chiangshai, jersey number 11 Everless Renja, jersey number 9 Chesterfield Nongdahar, jersey number 16 Pinchai Lang Linkoi, jersey number 27 Aldrin Ramsek, jersey number 23 Basuk Lang Nomsek. These are the substitutes. Jersey number 15 Ramos